Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. I don't want to lie, I'm happy about it because it's been a long time reporting this thing from our councillor and there was nothing which was done for this thing. Kubanjwe umiwa ngaphandle ongenazimpepha zokuba kweli kwavala inhlaninge yeziphaza nanjengoko amasebe ohlukeneyo beqhuba iphulo lokugqogqa izirhoxo kwiilokishi zaseMntla Koloni. We have 272 buildings that are unlawfully occupied that belong to the state, and we are in process now of slowly but surely reclaiming that. Isebe lemisebenzi yoluntu lithi ukukhutshwa kwabehleli ngenkani kwisakhiwo iCastle of Good Hope eKapa inxenye yephulo lokubuyisela izakhiwo zikarhulumente ebezithathwe ngetshova. Be part of history, be part of the news, be there or be told about it. Abafana bagalelekile eKapa ngale njikalanga emva kokubhaxabula Uganda ngamabini kwimbali yesikhove eKampala izolo kumdlalo wokuzibekela indawo kwi-AFCON yonyaka ozayo. Molweni makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Kubanjwe umiwa ngaphandle ongenazimpepha zokuba kweli kwavala inhlaninge yeziphaza nanjengoko amasebe ohlukeneyo beqhuba iphulo lokugqogqa kwiilokishi zaseMntla Koloni. Abaphathiswa namanye amagosa karhulumente wephondo baqhuba ugqogqo kwiivenkile ngale mpelaveki okukulandela emva kokuba umntwana efumene ipilisi kwipakethi yebhiskithi ebutsheni bale veki. Ugogo luqhutywe kungaphungiswanga amagosa karhulumente abhaqa intwenka yeziphene kuquka izinto eziphelelwe lixesha nobunyukunyuku. Uninzi lwevenkile zavalwa abahlali bathi besekugade. I don't want to lie, I'm happy about it because it's been a long time reporting this thing from our councillor and there was nothing which was done for this thing for our community. Our municipality acted late. You understand, you can't act late. You wait for incidents to happen, then after that you start acting. Abahlali bakwathi bazibona bengena kwenza ngakumbi babhenela kwezi ziphaza kuba kuyatyabula kubheka idolophini. Imivuzo mincinci bambi abaphangeli. There's no work and there's poverty. Tell me how a taxi now is about 30 rand to go to town. Now you go to buy sugar for 15 rand, you must spend 30 rand to go to town. I mean, it doesn't make sense. So the tax shop is nearer for us, it's easy for us. Urhulumente wephondo uthi uza kutyala amagosa koomasipala ukubancedisa bamilisele umthetho kwivenkile. For us is to make sure that we will not have a situation where people don't comply and we allow them to continue as business as usual. We have established some staff that are not supposed to be in the shops, and the owners of the shops, most of them are illegal in the country. So it's both immigration and food safety. Francis Barch nje kuphela sineziphaza ezingaphi kwamakhulu asibhozo. Urhulumente uthi liseza kuqhuba iphulo lokuhlola ivenkile. Umasipala Mbaxa wesixeko saseGauteng uncediswa ligqiza lenkalo ngenkalo kwiarhente zomthetho uyaqhuba nokuhlola ukuthotyelwa kwemigqaliselo zeziphaza shops eSoweto. Phezolo umongameli Cyril Ramaphosa uyalele ukuvalwa kweziphaza shops ezibandakanyekileyo ekuswelekeni kwabantwana ngelokuqubisana nokusweleka kwabantwana abagula emva kokutya ukutya okunetyhefu. Sekusweleke abantwana abayi-23 kwiphondo iGauteng. Iziphaza shops ezingathobeli imigqaliselo zizo ezityhola ngokubandakanyeka ekuswelekweni kwabantwana kwimimandla ethile ephondo iGauteng. Abanye basweleka emva kokutya ichips ekuthiwa zityhefekile ezithengwe kwezi ziphaza shops. Abahlalise kumzuzu bememelela ukuba urhulumente aphosa umrhaja lamle yiyo loo nto belamkela inyathelo likamongameli. Number 1 ngijabulile ukuthi at least ipresident ikhulumile ngoba sonke nesifuna ukuthi ipresident izikhulume. If le hore ba dumela hore ba comply and then ba dumela hore ba dikse isiphaza shop go hore ba sentse ba stock mo dinthong tsa South Africans se soka ndibulaya bana ba rona. Oqakhokelele kuvalweni kweziphaza shops eziliqele Soweto. Umnini venkile evalwe ngenxa yokungathobeli imigqaliselo uthembise ngokuthobela umthetho. Mongameli unika abanini bevenkile insuku ezingama-21 babhalisa ivenkile zabo phansi komasipala kungenjalo uzawuvalwa mpa unaphakade. I don't know, for me I'm surprised. Why are you closing?
right? You don't have, for example, any rotten, expired, and something's problem. No. This is new question. New question. Ngelixa kuqinisekiswa ukuthotyelwa kwezempilo nokhuseleko kwiziphaza shops siziganeko ezisondeleyo kumakhulu alithoba zokutya okutyhefekileyo ezibikwe kumaphondo eGauteng, KwaZulu-Natal, iLimpopo, iMpumalanga neFreystata oko kwangoSeptemba nezikhokelele ekuswelekeni kwabantwana abayi-23 eGauteng kuphela. Umasipala uMbaxa waseRhawutini ubalula ukubaluleka kokuthotyelwa kwemithetho. Intention today is to get those that are not abiding by the law of this country to face the reality of them having to comply. Iinkokheli zoluntu zisebenzisana nabasemagunyeni ukuqinisekisa ulwazi nokuthotyelwa kwemithetho kamasipala i-bylaws ukutsho. We have meeting, I hold meeting each and every time. Even next week on 20th, I've got a public meeting to address this thing and give a community report back what we have done. Intetho kaMongameli Cyril Ramaphosa ayenze ngokuhlokwa izolo yamkelwa ngendlela ezohlukeneyo ngamaqela ezopolitiko. OkaRamaphosa izolo uthethe nesizwe phawula ngamanyathelo athathwa ngurhulumente ukuqhubisana neziganeko eziliqela zokutyhefeka kokutya kweli. Kwezinyanga zidlulileyo konyuke iziganeko zabantwana abaye baba ngamaxhoba okutya okurhaneleka ngokutyhefeka, nto leyo isube imiphefumlo. Amaqela ezopolitiko afana ne-African Transformation Movement, i-DA, ne-FF Plus amgxeke kabukhali urhulumente ngokurhuqa inyawo ekuthatheni amanyathelo ngalomba. Ngokuhlokwa izolo uMongameli Cyril Ramaphosa uthethe nesizwe ekhankanya amanyathelo athathwa iofisi yobongameli uqhubisana nombhodamo wokutya okutyhefekileyo kweli. Elinye lalo manyathelo kukuba kuvalwe izikroxo ezibizwa ngeziphaza shops ezibandakanyekayo kulo mbhodamo ngokukhawuleza okudibene nokungxama. All spaza shops and other food handling facilities must be registered within municipalities in which they operate within 21 days from today. Any shop that is not registered within 21 days and does not meet all health standards and requirements will be closed. Nangona kunjalo i-DA ithi uMongameli Ramaphosa ngebeka phambili ukuphucula inkqubo zokuhlola ukutya kweli lizwe. Statistics show that currently we have just under 2,000 of these practitioners, when in actual fact we need just over 6,000 of them to adequately address this problem. Kusenjalo iqela le-ATM lithi urhulumente weli urhuqe inyawo ekuthatheni amanyathelo okusombulula le ngxubakaxaka ehlasele lilizwe yokutya okutyhefekileyo. It would have been prudent for this government to actually, from the first 1,000 times we had outbreaks, to learn something and strengthen systems. Ukanti FF Plus igxeke amagosa karhulumente ngongathathi xanduva. We first wait till there's a huge crisis before we act. uMongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze ukuba kusekwe ingxowa-mali ye-500 million rand lisebe lezorhwebo noshishino nesebe elijongene nophuhliso lwamashishini amancinci ukusombulula le ngxaki. Akaziwa ukuba babulewe intoni abantwana bomzi omnye ababini eKatlehong kwiphondo laseGauteng. Kutyholwa kuba aba bantwana ababini abaphakathi kweminyaka 9 nemithandathu basweleke kule veki iphelileyo emva kokutya bebekuthenge kwisirhoxo sasekuhlaleni. Uluntu lwaseKatlehong luthi luyabaxhasa oosomashishini bezirhoxo zale ngingqi yabo kwaye abavumi ukuba bayachaphazeleka ekuswelekeni kwaba bantwana. uHope kunye no-Owami Xaba banabele emva kokukhalazela ukulunywa sisiso nokuhambisa. Kutyholwa ngelithi batye izimuncumuncu ebebezithenga kwisirhoxo sasekuhlaleni kwaye bakwatywe nokutya bekufumana esikolweni. Iziphathamandla zakwisebe lezempilo zikhabe ngawo omane ukuba oku koyamene nesondlo sabantwana besesikolweni. Akufunyanwanga nto irhuqisa mrhaji ke nakutya kwasesirhoxweni. Xa kungoku abahlali bamentla batyhela umama abantwana nophantsi kwelifa elimnyama ngelithi nguye unobangela kuba ebengababeka ngasweni abantwana. She used to lock the kids for 2 to 3 days ahamba yokumuntu wakhe, and mina umzali umamam, she used to go there wamnika first 2 warnings ukuthi ayikukhiyela abantwana, rather ukuthi abashiye nomama wakhe, instead wathi she doesn't want abantwana bakhe babe burden to someone else.
Lo mama wabantwana ababini naye uthi usabambe ongezantsi efuna iimpendulo ngokubhova kwabantwana bakhe. Uthi uphando nzulu ngesizekabani sokusweleka kwesisibini luzendelazise ukuba eneneni babulewe ityhefu. Amaphoyisa afike asho ukuthi gogo sithole complain about i-district njengoba beyila ukuthi bakuthole ukuthi une-IPRIM la endlini. Besicela ukuthi usinikeze yona gogo because it's dangerous for abantwana. Yathathwa amaphoyisa. And so izolo makafika wathi sis kunento eseyitshintshile ku statement sethu. Abantu laba base district bathi bafika bathola iIPRIM babuya kwesithuse babuya namaphoyisa bayithatha uyakwazi lokho angisho ngathi ngiyakwazi lokho. Wathi njengoba le IPRIM seyithathiwe kusathe busy kucheckwa ipoison le etholakala ebantwaneni ukuthi what kind because asikakabi sure asikakafuna ukukhomba umuntu. Uluntu lwalengingqi lutshotshenhla lusithi luyabaseka osomashishini bezirhoxo lengingqi bekwathi zikhuselekile zezirhoxo kwaye mazingatyholwa kule nyewe okanye zivalwe. Kusenjalo amapolisa awafunanga kuphosa zwi ngelithi asalinde iziphumo zophando. Samukele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba sesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kunqaku lokuqala sithe ubanjwe ummi wangaphandle ongenazimpepha zokuba kweli kwavalwa inhlaninge yezipaza nanjengoko amasebe ohlukeneyo ebeqhuba iphulo lokuqoqwa kwiilokishi zasemntla-Koloni okukulandela emva kokuba umntwana efumene ipilisi kwipakethi yebhiskithi ebutsheni bale veki. Isebe lemisebenzi yoluntu luchaze ukukhutshwa ngempumelelo kwabantu bebehleli ngenkani kwisakhiwo iCastle of Good Hope eKapa njengenxalenye yokuzibophelela kwalo ekubuyiseleni izakhiwo zikarhulumente kwabo bahleli kuzo ngaphandle kwemvume. Umphathiswa Dean McPherson ukuthethe oku kumsitho wokutyalwa kwemithi kwisiza apho sivuselelwa khona esi sakhiwo. Kule minyaka imbalwa edlulileyo le ndawo ibone kusithi gqiqapho omavukencini bezakhiwo kulahlwa nenkunkuma. Isakhiwo iCastle of Good Hope sasona sakhiwo sedala sobukoloniali kweli kulapha abakhenkethi nabemi beli besela kumthombo wembali yeli. Le minyaka imbalwa edluleyo le ndawo eligugu ibingatsale umdla kubakhenkethi ngenxa yokuvumbuluka kwendawo yamatyotyombe kude kufuphi. Basemagunyeni bathi sizala amathokazi enzame zokubuyisela izakhiwo zikarhulumente kulawulo lukarhulumente. We have 272 buildings that are unlawfully occupied. That belong to the state, and we are in process now of slowly but surely reclaiming that. We've reclaimed a number here within the city. We've reclaimed some in eThekwini. Kukhutshwe kugxothwa komsholuko abantu abamalunga nekhulu kwisithuba seveki ezimbini ezidlulileyo emva kokuba inkundla ephakamileyo inike eli sebe ivume yokubakhupha ngoSeptemba. We had 26, if I remember correctly, going to safe spaces and 8 that went back to their families. Then we had another 1 or 2 couples that went to our couples safe space. So probably in the region of about 40 people accepted the help that we were offering. Abadlala baliqele Kapa bebezile ukuzotyala imithi. It's really a happy day for me to see this. It really actually has happened because it was really, it bothers me a lot. I think with this rehabilitation of this area now, it somewhat invites people into this area again. Abasemagunyeni eCastle of Good Hope bantu inzame zokubambisana zijoliswe ekubuyiseleni le ndawo ibukeke kuze wonke ubani agcobe kuyo. Ixesha lokuba amadoda weli abengabantu abangcono aguquke kwindlela zawo zobundlobongela yaye afunde ukuphilisana namanina nabantwana. La ngamazwi avakaliswe ngabathunywa bebenxalenye yenkomfa ye-empowerment ebibanjelwe eRandburg kumantla seGauteng. Igumbi lokufuthelana kwamadoda aphume empompozone zeli engqobanisa inhloko kwinkomfa yaminyaka le ukushukuxa imingeni ajijisana nayo ebekelana indlebe
ala ukwenzakala kwawo esakhana futhi ebethelela uxanduva imaluthatyathwe ngamadoda ekupheliseni amashwangusha ombethe eli. Asiphileni kahle xa singodada, asiphileni sisebenzisane sazi ukuba umzi wakhiwa ngodada, silide by examples. We cannot be here and talking about the one thing over and over again, why are men killing little girls and why are men killing women. This event of this magnitude is attempting to close the gap so that men must be able to be honest with themselves to say, I need help. Sele kuqenqeleke iminyaka izimbo zamadoda ekuhlaleni zingaginyisi mathe, iinkcukachamanani zekota yokuqala zibonakalisa abantwana abangama300 nabasetyhini abangaphaya kwama900 abaye babulawa. Kananjalo izigiga bazokudlwengulwa zinyukele kwinani elingaphaya kwama9,000. The only way we can stop this violence against women, this rape, this abuse, is me talking to my son and sit him down and say, if my son has changed, if I make a good son, a good man out of my son, your daughter is safe. Ukanti ke abaququzeleli beliphulo le-empowerment banethemba lokuba ingxoxo eziphuma kule nkomfa ziza kukhuthaza amadoda ukuba azihlole yaye athabathe amanyathelo antamisa ukwenza ngcono ekuhlaleni. Oogqirha kwicandelo likarhulumente eMpuma Koloni bamemelela kurhulumente aqhubisane noshokoxeko lwabasebenzi oluqhubekeka nokuqhoqa isebe lezempilo. Oogqirha bebesindlekwe ngurhulumente wephondo eMonti kumsitho wosuku loogqirha kwiphondo. Elitheko linesihloko esithi Healing Hands Caring Hearts lenziwe ngenjongo zokubulela oogqirha besebe lezempilo ngomsebenzi omhlaba wenzayo phantsi kweemeko abasebenza kuzo ezingentlanga amaxesha amaninzi. Oogqirha bathi noxa nje kumnandi ukubona isebe libabonisa indlela uluthanda ngawo umsebenzi wabo, banqwenela ukuba imicimbi yokushokoxeka kwabasebenzi, ukuphela kwamayeza nokungakhuseleki kumaziko ezempilo ingasombululwa. Yazi ba ke sinazo ezinye ingxaki ezizezinye kungabikho mayeza okanye ke sishote nangabasebenzi abo. Urhulumente uyazama ke unceda ukuba nababe khona abasebenzi kodwa ke ngamakhiniba akhoyo lawo. Logama bebaninzi oogqirha abatsha abaphuma esikolweni abakulungeleyo ukuqeshwa. Isebe lezempilo lithi alinawo amandla waneleyo okuqesha oogqirha abatsha. Xa sidlana indlebe ke no-treasury uyatsho uba ngokwemigaqo-nkqubo thina kweli cala lokuba siqeshe abantu sesigqithe umlinganiselo besiwubekelwe. Ithetha ukuthi asikwazi uphinde siqeshe ke ngoku nokuba kukhona abarizayinayo asikwazi ukubabuyisa replace kuba kaloku umlinganiselo lo besiwubekelo sesiwugqithile. Kodwa ke sithe masike sihlale nenkulumbuso siyibekele meko yesebe lezempilo. Urhulumente wephondo uthi isebe lezempilo litsala nzima ngokwezezimali ngenxa yamabango abangelwa kokwenziwa komsebenzi ongakho mgangathweni, nto leyo etyepokothweni kwelisebe. Ekwathi eyona nto enokulikhulula elisebe kwezingxaki kukubakho kwe-National Health Insurance. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndiseMonti. Kwesikolo saseVirginia eFreystata iBoitokong Public kuselubala ngempumelelo yaso ethe gqolo kukhuphiswano lwezemfundo isihlandlo zilandelelana. Kuqenqeleka iminyaka esixhenxe sisikolo sithe gqolo nokunkqenkqeza phambili kukhuphiswano nge-mental maths, i-social science quiz nobhelo lwesiNgesi. Iinkqubo zezibalo kungasetyenziswa zixhobo zixhaphakile kwesi sikolo saseBoitokong nalapho abafundi basebenzisa ingqondo yabo kuphela ukuza neempendulo kwizifundo ezahlukeneyo. Volume refers to a containing space and the room available to hold something. Volume equals to L multiplied by H multiplied by W. That means formula calculate the volume by multiplying length, height and width together. Kambe ke ukuphuma emagqabini kwesi sikolo kwizibalo zokungasetyenziswa kwezixhobo kusibeke emagqabini kweli jikelele logama ngabafundi baka grade 4 ukuya kwabaka grade 7 abathabatha inxaxheba. I made it. Yeah, so there were other districts, so I needed to work hard. Yeah, so I made it for position 1 and I was very happy for myself. Nangona kunjalo ikhona imingeni. Because it's a primary school based in the location, sometimes it's very, very difficult for our kids maybe to
to excel in mathematics due to Sesotho. Ukanti ke esisikolo sesiqokelele uthotho lwamawonga hayi nje kwizibalo ezingasebenzisi izixhobo koko nakubhelo kuqukana kwinzululwazi ngemo yentlalo. Abafundisi ntsapho bathi iPolytechnika ibumbi izingqondo zabafundi kuphela koko bakha ikamva eliqaqambileyo lwengingqi ngokubanzi. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sangomso siza nogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.